Tout d'abord, il faut savoir que la toux n'est pas au sens strict une maladie, mais est un symptôme. La toux est généralement classifiée selon sa durée. Elle peut être aiguë, moins de 3 semaines, ou chronique, persistante, rebelle, plus de 8 semaines. Si la toux est chronique, on doit faire un bilan étiologique pour chercher la cause parce que le traitement varie en fonction de l'étiologie. Si la toux est aiguë, on doit analyser le contexte et rechercher les signes de gravité. Si présence de signes de gravité, dyspnée, cyanose, douleur thoracique, hématisée, etc. et ou contexte inhabituel, asthénie, perturbation biologique, il faut réaliser un bilan étiologique. Si absence de signes de gravité, on donne un traitement symptomatique. Mais avant de donner un traitement symptomatique, il faut se rappeler qu'on a deux sortes de toux. La toux sèche et la toux productive. La toux sèche, aussi appelée toux irritative ou encore toux non productive, elle est inutile et doit être combattue par les antitussifs classifiés en 3 groupes. Les antitussifs opiacés d'action centrale, les antitussifs antihistaminiques anticholinergiques et autres antitussifs. La toux productive. Toux productive, toux grasse, elle est utile et doit être respectée car elle sert à expulser les produits intrathoraciques. Pour l'accalmie, on prescrit les mucolytiques ou fluidifiants bronchiques permettront de fluidifier les sécrétions de manière à rendre leur expulsion plus simple, et les expectorants serviront à expulser les mucosités. Les antitussifs employés contre la toux sèche sont contre-indiqués en cas de toux grasse.